have one two microphones here. One, two. Kesa. Vinaka ni tiko na turaga kei na marama. Tiko na neimami vulagi ena mataka vinaka nikua. Na gauna saka oqo me sa na tekivu yani kina na noda soqo ena mataka vinaka nikua. Se bera ga ni vakuri sa tiko yani na noda soqo ena mataka vinaka nikua, gadreva ga meu na vakaraitaka kina na ituvatuva. Ka eso eda na qarava ena siga vinaka nikua. Eda na tekivu ga vakalotu. Ni oti na lotu mai vua na gone turaga na italatala, sa na tau sa tiko na vosa ni veikidavaki. Ni oti na vosa ni veikidavaki, na qaravi sa tiko na caka veivakasalusalutaki. Ni oti na veivakasalusalutaki, sa na qaravi sa tiko na isevusevu. Ni oti na isevusevu, sa na soli sa tiko na gauna vei kemudou na nodatou vulagi dokai ena mataka vinaka nikua, dou nomudou ivosa kei na soli na iloloma levu dou kauta sa tiko mai ena mataka vinaka nikua. Ni oti ya sa na qai dua na nona vosa na turaga na qasenivuli liu. Sa na qai curu tiko na nodra items o iratou na gonevuli ni Kidi. Ka qaravi sara yani na kena cabori na ka ni vakavinavinaka. Ni oti ya sa na tini tale tiko kina na noda soqo ena mataka vinaka nikua ena dua na lotu. Ni vosa ga na gone turaga na italatala. Dou tiko kina na turaga ni vanua. Dou tiko na neimami vulagi ena mataka vinaka nikua, turaga kei na marama. Ka kina vei kemuni na isolisoli. Au vakaraitaka saka ga vakalekaleka na tuvatuva ni noda sokalou, ni noda soqo ena siga vinaka nikua, sa vaka sa tiko na kena levu. Gauna ya au sa solia sa tiko na qase na turaga na italatala me sa liutaki keda ena dua na lotu. Dua na noda masu. Kemuni na Kalou, keimami vakila ni lewa vei keimami vakamalua na mudre ni cagi ena siga levu nikua. A cagi ni nomuni loloma vei keimami. Keimami sa tu vakadua ena dua na gauna rekitaki, dua na gauna marautaki me keimami vakacabera tiko na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami nakita na neimami soqo na mataka oqo me keimami vakaliuci kemuni kina. Keimami vakavinavinakataka na draki o ni vakarautaka vei keimami. Keimami vakavinavinakataka tale ga na nodra bula na wekai keimami era tadu bula tiko ena loma ni yavusa. Ena inaki o ni sa kila vakavinaka keimami soqo kina na yakavi ni siga, na siga levu ni siga nikua. Gadreva na nomuni veivuke, na nomuni veiliutaki ena neimami dabe vakaveiwekani. Na veika kecekece keimami qarava, me keimami yali kina mo ni rokovi tu ga kina na Kalou. Ena vuku i Jisu na neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula. Ragone, kerea me dua mada ga na sere. Na sere ragone. Na tikina lekaleka me noda ivaqa na siga levu oqo. Na sega ni wilika e Talanoa Rogo Levu. Tiko ena Luke na kena wase, Luke na kena wase e 10. Voleka ni cavuka tiko na wase ni vola oqo, tiko kina na italanoa ni kai Samaria dau loloma. Matata vavinaka vei keda na italanoa ya. E dua na italanoa vakaibalebale ka wasea tiko na Turaga me sauma tiko kina na nona taro e dua na loya, dua na ivakavuvuli. Na cava sara mada meu cakava meu rawata kina na matanitu vakalomalagi? Au via tomika ga na taro e taroga tiko na Turaga ni cavuka tiko na italanoa oqo. Vaka toka na ka e taroga na Turaga vua na loya oqo, vua na vakavuvuli. Mo tukuna mada vei au o cei vei iratou oqo sa wekana. O koya sa vakamavoataki oqo. Tukuna na ivakavuvuli, ko na ivakavuvuli, o koya ga sa lomana. Qai tukuna na Turaga vua, mo lako o iko, mo kitaka vakakina. Eda sa na veiwekani na mataka ni siga nikua. Ena sega ni na dromu rawa se seavu rawa se na yali vakarawarawa vei keda na vakasama ka cakava na turaga ni sa kai Samaria oqo. Ena kena dau vakavakadei mai vei keda na gauna vaqo, meda vakananumi kina ni tu na noda itavi vei ira na wekada. E talanoa mosimosi toka na talanoa oqo, kemuni na wekaqu. Baleta ni rua tavale, e rua na wekana dina na turaga mavoa oqo. E dua na bete, luve ni bete, e dua na luve ni Livai, ka rau kawa vakaJiu, ka rau sema vakadra ki na turaga ka sa mavoa tu oqo, ka gadreva tu na veivuke. E ka ni rarawa toka ni rau lako sivita ga na leqa. Rau lako sivita na nodrau dra ka davo toka na tolo ni sala, ka rau sega ni tu vakadua me rau kauwai kina, rau tavali sara. E dua na kai yawa, e dua na kai tani, ka sega ni veiriti vata kei ira na Jiu, e qai tao me vukea na turaga ka tu kina na gagadre oqo. E dua na vakasama bibi e levu tu kina ni o koya na turaga mavoa oqo, e sega ni tu o koya e dua na itutu me vukei koya kina vakataki koya. Na veivuke duadua ga e rawa ni vukei kina na turaga mavoa oqo, sai koya na veivuke mai taudaku. Ni sa na wekaqu na mataka nikua, niu tukuna tiko na vakasama ya, au raica tale tiko ga na nodra bula na sovo ni vuli, ka ra na marautaka tiko na ka ni veivuke levu sa tadu tiko mai ena vica na siga sa oti. O ira na sovo ni vuli ena itutu ni bula ra tu kina, o ira vakataki ira, era sega ni rawa ni vukei ira vakataki ira, baleta ni ra se tu ena itutu ni bula ya. Na veivuke duadua rara ni vukei koya kina, sai koya na veivuke ga mai taudaku. Eda vakavinavinaka tiko na mataka nikua. Dina ni tiko na sema dra vakavuvale era sa yaco tiko mai, me ra matanataka tale na irairai ni kai Samaria dau loloma, me ra tawa, me ra vukei ira na sovo ni vuli ka ra gagadre tiko mai vakabalavu ena vuqa beka na yabaki sa oti, me ra ni vakataucokotaki kina na gacagaca era tuberi kina, me ra ni vakadavora vakavinaka na yavu era lade yani kina, ki na kalasi dua kei na kalasi veitaravi sa tu e matadra. Ni sa na wekaqu na tikina levu tiko i kea vei keda ena mataka nikua. Kakua ni dau digidigi na noda veimatanataka na noda loloma. Ni ra raviti keda sara tu ga ena veisiga o ira gadrevi keda vakalevu, ka ra vakanuinui tu vei keda me da tawa vei ira, me da liga ni loloma ni Kalou, me rawa ni ra tokoni ka ra vukei kina ena itutu ni bula cava ga era tiko voli tu kina. Ena mataka ni siga nikua sa ratou matanataka na wekada, ra lako mai vakayawa. Dina ni sa balavu tiko na gagadre ni koronivuli qo, vaka me da lako sivia tiko ga na leqa, na leqa ka tu sara tu ga e matada, da sa qai tavali tu ga kina. E tukuna tiko na taro na mataka ni siga nikua. Tukuna mada vei au, o cei vei iratou qo sa wekana? Tukuna tiko na turaga, tukuna tiko na dauvakavuvuli, o koya ga sa lomana. E sega ni yavutaki na noda veiwekani ena noda sema vakadra ena rarama ni lesoni qo. E yavutaki tiko na noda veiwekani ena nomu dodoliga ena loloma, mo vukei koya, koya cava? Koya gadrevi iko vakalevu. Kena ibalebale na mataka ni siga nikua, e vosa tonotono mata toka ni da kilai ni da sema vakaveiwekani, eda semati vakadra. Ia na rarama ni lesoni na mataka ni siga nikua, ka bibi me da kila, koya ga sa vukea, koya ga sa lomana, sa na qai wili me wekamu. Mataka ni siga nikua, au kila ni da sa voleka tiko na siga ni sucu, vakacagicagitaki na yabaki. Vakatakilakila levu ni loloma siro kina na Turaga, ka tukuna kina na ivunau, e sega ni dua na loloma e uasivi cake na ka oqo, e dua me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Ya na irairai eda raica tiko, dramataki tiko vei keda na mataka nikua, sa ra dabe tiko na vuvale, era solia na ka ra rawa ni bula kina, na nodra bula, me ra vukei kina ira na wekadra voleka sara, o ira na gone. E sega ni dua na loloma e uasivi cake me vaka oya. Kena ibalebale vei kedatou na yavusa qali tu na mataka nikua, oqo na ka me da vakabibitaka ena loma ni noda lolako. Da kakua ni gasayawataka na noda loloma ni tiko ira tiko e yasada, ka da nanuma me da dodoliga kina, me ra vukei vakalevu. Baleta cava? O ira oqo era na sosomitaki keda na veisiga ni mataka, ka ra na tomika cake na noda ivalavala, na noda itovo era na dau matanataka tiko. Kevaka da sa buritaka vei ira na loloma, o ira tale ga oqo era na buritaka na loloma ena dela ni nodra gone na luveqaravi. Kevaka da sa vakaraitaka tiko na irairai ni loloma me ra tomitomi kina o ira na luveda, ena siga ni mataka era na sega ni buritaka na loloma, era na wasea tale ga na loloma. Me vaka era soko wasataka tiko, era vuka maliwa lalataka tiko o ira na wekada vakavuvale ena mataka ni siga nikua. Kemuni na wekaqu, ko tataunaka tale, da nanamaki yani na siga ni sucu, noda bula me yavutaki ena loloma. Ni sa tiko na loloma, sa tiko na Kalou. Ni sa sega na loloma, sa sega na Kalou. Ni sa Kalou ga na loloma. A dua na noda masu. Ni maroroya na tikina vakayalo, ni keimami na kana magiti, keimami na marau kei na veisolivuti ena vakaicavacava. Ia na maroroi tu na neimami veiwekani, a yavutaki tu ena loloma. Oqo na veiwekani ena sereki vakadredre ena veisiga ni mataka. Qai vakayalotaka na kena vakasama vei keimami. Vukei keimami, keimami maroroya. Sega wale ga ni keimami rogoca. Tukuna tiko na Turaga vua na vakavuvuli, mo lako iko mo kitaka vakakina. Ni qai vukei keimami, keimami vakadagotagotaka na loloma ya vei ira era vinakata vakalevu na loloma me ra lomani kina, ka ra vakayalia na levu na ka ena loma ni lakolako balavu keimami bula voli kina. Rogoca na neimami masu, ni vosota na neimami malumalumu ena vuku i Jisu, ko sa yaco me neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, da vakavinavinaka vakalevu vua na gone turaga na italatala sa mai dolavi rawa na noda soqo ena mataka vinaka nikua ena dua na lotu. Ena gauna yai meda sa goleva sara yani na ituvatuva ka tarava, meda sa rogoca sara yani kena tau na vosa ni veikidavaki mai vua na turaga ni manijia ni koronivuli na Mavana District School. Sa tiko saka na turaga na Tui Valeka. Kemudou saka na vuvale dou gole saka tiko mai na tikotiko mai delana. Dou sa vakatikotiko voli mai vanua tani. Ena vukudratou saka na komiti ni koronivuli, iratou na qasenivuli, Ka vaka kina vei iratou na itubutubu ni vakasova ni vuli ena loma ni yavusa Qalitu. Ka dokai vei au me taura na gauna vinaka oqo me tauca e dua na neimami vosa ni veikidavaki. Dou sa bula vinaka. Keimami via vakaraitaka vei kemudou na neimami marau kei na neimami vakavinavinaka na itaukei ni koronivuli ena nomudou yaco mai ena siga nikua. Ena vica na gauna sa oti, keimami a rogoca cavukavuka na nomudou sa yaco tiko mai me ra mai sikovi na gonevuli. A dua sara na gauna balavu era vakayagataka tu kina na gone e loma ni koronivuli, ka sa tekivu me ra makawa, ka so era sa ca sara. Ka sa toka sara e dua na irairai vakaloloma nodra yaya na gone. A keimami lomatarotaro tu se gauna cava e rawa me ra bau vukei kina. Ia ni dou yaco tiko mai nikua kei na dua na iyaya vakatayamera, keimami sa rokova ka vakavinavinaka vakalevu kina. Keimami sa vakila ni sa tadola ko lomalagi ka sa lutu e loma ni koronivuli e Mavana na veivakalougatataki. Sega ni dua na ka keimami na dolea rawa kina na isolisoli levu dou sa solia nikua. Sa neimami masu me vakalougatataki kemudou tiko na Turaga. Ka keimami sa na dabe ga ena dina ni nona vosa. Sa kalougata ko koya sa solia mai vei koya sa taura. Dou sa tiko na vuvale vakaturaga, au kidavaki kemudou tiko ena siga levu nikua. Sa vaka kina na kena levu. Vinaka ena vosa ni veikidavaki sa mai tau tiko na mataka nikua. Tau tiko mai vua na gone turaga na manidia ni koronivuli ena Mavana District School. Sa gauna e sa solisoli tiko vei iratou na gone yalewa ni kalasi vitu kei na kalasi walu me ratou na veivakasolesolitaki ena mataka vinaka nikua. Kerea me tou vakasoso, vakasoso mada na vale, ka sa rawa ni vakasosolotaki na mataka vinaka nikua. Vinaka na gauna ya, sa soli sara tiko kina na isoqosoqo ni tubutubu. Ni sa na vakacabori sara tiko na isevusevu ena mataka vinaka nikua. Ni kena tovolei tiko me vakacokotaki, me vakataucokotaki na nodra bula na sovo ni vuli, na itikotiko ni vuli qo e Mavana. Sa vura tiko na ilakolako vakaturaga, na nodra ilakolako na gone turaga na tuvale ka. Mo ni vakadeitaka vei ira na isolisoli oqo. Era sega ni tiko duadua, era sega ni luveniyali. Tiko na kedra isema, tiko na kedra dra, ko ra rawa ni rogoca na tagi. Era sa tagi vakabalavu saka tiko mai kina. O ira na sovo ni vuli ena itikotiko ni na yavusa vakaturaga o Qalitu. Tabe saka tiko na vanua. Vakarorogo saka na vanua. Yavusa Qalitu na gone, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kubuca. Au rai saka tiko na noqu gone vakaturaga. Dua sara na madra ni waka sorosorosoro lelevu au sa laveta tiko e matamudou na mataka oqo. Na oqo na sa isevusevu tiko me sevuti tiko kina na ilakolako vakaturaga. Sa bau tuka saka tiko mai na loma ni bai ni koronivuli ena mataka ni siga nikua. Isevusevu tiko ga ni nomudrau vanua. Nodra isevusevu na gone turaga na Tui Kubuca. Nodra itikotiko na yavusa Qalitu. Era dabe saka tale tiko ga na iliuliu ni koronivuli. Gone turaga na Tui Matuku, sa nodra isevusevu tale ga na itubutubu dau ni veisusu. Era Sa duavata saka tiko na kena qaravi tiko na nodra bula na isolisoli. Na veitacini vaqasenivuli ena vanua vakaturaga na noda vanua. Kubuna na nodra itikotiko na gone turaga na Vunivola na Tui Kaba. Burebasaga na nodra itikotiko na gone marama bale Roko Tui Dreketi na turaga Vunivola. Se na veiwekani qaqa na Tovata. Dua na siga marautaki vei keimami na siga nikua. Ke dou raica vavinaka me da virai. Sa tekivu me lutu matai duadua na uca ena mataka ni siga nikua. Ka dina kina na daunisere me tokatoka, sa vaka na uca na nomuni yaca mai. E solia e dua na bula levu ena nodra bula na luvei keimami. Ra qaravi vuli tiko na loma ni nomudou yavusa. Dina mai ni dou sa tiko vakayawa, dou sega ni buritaka na ka e tu vei kemudou me ra tokoni kina na nodra bula. Na dua na isevusevu. Sa levu sa tiko dou sevuti kina na vuvale vakaturaga dou sa dabe saka tiko ena mataka ni siga. Keu vosa vabalavutaka ena sega ni na vakuria na yaqona, na yaqona tiko. Sa kau tu ga mai na sitoa. Dou na raica sa sega na drauna, e sega na tabana. Dou vosota ke sega ni vaka na kena ivalavala dou namaka. Kerea mo dou na rai mulitaka tiko. Dou na gunuva na yaqona, dou na tiloma na kena itilotilo manu. Era nanumi tu kina na isausauvou ni vanua oqo na veisiga ni mataka. Balabalavu na kena vosa. Au sa vakacabera cake na vanua. Au sa vakacavuti kina na kena iliu, na kena imudu. Au sosoraka yani. Na yaqona sa tarai ka ciqomi saka tu a yaqona. A yaqona saka e sevusevu. Sevusevu sa qara saka tiko mai na vanua, mai na loma ni yavusa qali tu vei ira gone turaga Tui Kubuca. Sevusevu. Nodra isevusevu tale tiko ga a qasenivuli. Ira saka gone turaga qasenivuli liu. Sa vakatalega kina vei ira itubutubu. Keitou dau vakabauta sara ni na mai vakaia na irairai me mai sevuki vakaturaga tu e lakolako. Ka keitou nanuma keitou na curu tu ga mai vaka dua lewe ni koro. Me keitou mai tiko ena siga nikua, ena kena mai soli tu o dra iyaya a luvei keta. Ira ra sa tu na gauna e kei ira ra muri tiko mai. Tou vakabauta ni na mai vala tu a veivakaturagataki ena veivakamenemenei. Tou sa mai vakatakia tiko a neitou qase, dua a neitou matua ena mataqali e va. Au sa vakamalo kina vakalevu na yalo ni veivakamenemenei vakaturaga. Au vakatakia tiko vei keimami a lako tu mai Vukai, tu mai Palai. Dou lewe vosota kevaka sa tu a sakasaka se malumalumu se so a vosa e taubale ca. Sa kerei saka kina nomuni veiciqomi vakaturaga. Malo vakalevu a veikauwaitaki. Malo vakalevu a dau veivakamenemenei. E qo na saka isevusevu sa vaqara tu kei Lani me sobuta tiko na veivakalougatataki. Era qaravi vakavinaka ko ira wati isolisoli. Era dau maroroi vakavinaka nodra susugi, nodra vakani kei na nodra vuli, me rawa ni ra isausau vou na dua loma ni gauna sa tu mai mai. Sa tubu saka tiko a lotu, na keta maliwa me keta bula. Da vakalotu vei Karisito. Mana. Ei Jina, gamudou. Dou. Malo vakalevu. Vinaka. Vinaka, sa mai qaravi rawa ena noda isevusevu ena mataka vinaka nikua. Na gauna vinaka ya, sa solia saka tiko na gauna vei iratou na nodatou vulagi, dua mada nodratou, dua nodratou vosa. Ka tiko tale ga so na items eratou na vakaraitaka tiko vei keda ena mataka vinaka nikua. Ia, ni sa bula vinaka. Ni sa bula. Turaga na Tui Kubuca. Lesilesi ni Lotu Wesele i Viti kei Rotuma. Turaga na italatala. Turaga qase na vuli liu. Kei kemuni kece na qase ni vuli. Ki vei kemunu a liuliu ni veimataqali. Kei na tubutubu, kei na dau ni veisusu. Na yacaqu ko Chris Adams Tumudukoroi. Noqu tokatoka ko Yavusa. Noqu mataqali ko Valika. Noqu yavusa Qalitu. Noqu koro ko Mavana. Tikina ko Mualevu. Yanuyanu ko Vanuabalavu. Ena yasana vakaturaga ko Lau. Au vasu ki na mataqali ko Tota, ena koro ko Mavana. Au gone ni Mavana, ka vasu tale ga ni Mavana. Ia au sucu mai Ipswich, Queensland, Australia. Au vuli tale ga kina me yacova mai na gauna yai. Au vuli tiko ena University of Southern Queensland. Noqu lesoni au taura tiko na karua ni bisinisi. Sa oti na imatai ni noqu yabaki. Au kerea meu vosoti niu na vakarau vosa yani vakavavalagi. On behalf of the Mavana Brisbane community, and as the acting chairman of Mavana Brisbane, we present to the Mavana District School a donation to support the education and development within the kindergarten sector. This year, the year 2023, the Mavana Brisbane community decided not to contribute any soli towards the village, as we have completed and accomplished in the past. But we have decided to put together a small donation of school supplies. We wanted to contribute towards our future doctors, our future nurses, lawyers, policemen, policewomen, business owners, maybe future president and future prime minister. Within the kindergarten community, the Mavana Brisbane community wants to create a positive impact, brightening the future minds of the children of Mavana. The Mavana Brisbane community are only made of a small group of families working together to review the projects and progress of our village and to help support families that may come straight from our village on holiday to visit Australia, mainly in Brisbane. Our Mavana Brisbane community holds a fortnightly Bose ni Koro to discuss, share, and reflect on the current and up-and-coming challenges and events on behalf of our village. Most of our members are still in primary and high school, secondary school. Some of our members are in the middle of doing uni studies and apprenticeships. And our parents are on full-time working duties. Our members are from all four mataqalis, Tota, Vatulami, Valevono, and Valika. Kei ira era sema veiwekani kei na dauveitokoni mai ena yavusa Qalitu, Mavana Brisbane. Without the help of our community in Brisbane, this project would not be possible. Therefore, I would like to thank Mavana Brisbane for turning this project into a reality. Secondly, I would like to take this time to acknowledge the staff of Mavana District School for your cooperation towards the Mavana Brisbane community in regards to gathering the essentials and also some extra special items for these young kids to excel. The need for creativity and passion when it comes to their learning and development. These kids, these children are the future. And our target as a community is to support the growth of learning opportunities for not only this generation, but to the generations to come. We also hope this can lead to provide more donations in the future by our Mavana fellow communities around the world to support the youth and well-being for the young children of Mavana. And lastly, I would like to gratefully mention the families that have helped out with the transportation process of the school supplies, the Koroi family in Delano and the Musukusau family in Nadi. This event would not be possible without the help of our families in transportation of the school supplies. We are very grateful and we are privileged to experience and document this day, not only as a community, but as a family. We hope to aim and continue this cause for the benefit of our home, Mavana. I sincerely apologize if our contribution was not enough to satisfy the support for this cause. We hope that you can accept this donation with love and kindness from your families in Brisbane. And to the kindergartners, we hope you enjoy your school supplies, as we know this will be the beginning of your never-ending learning adventure. We love you all, and on behalf of the Mavana Brisbane community, sa malo vakalevu. Yeah. I'm just taking the video. Oh. Okay. Set. We have a couple of stickers. Sheets, A4 sheets. Vinaka, au na sega ni taura vakabalavu na noda gauna na siga levu nikua. Au gusa tu ga ni tabacakacaka ni vuli ena vuku ni veika sa mai talaucaki tiko na siga levu nikua. Sa tiko saka kina na turaga na veivalaka. Na matavuvale dou neimami vulagi dokai saka tiko na siga levu nikua. E marau na loma ni koronivuli e Mavana ena mataka nikua. Ka sa mai toqai tale tiko kina e 100 ni pepa vou ena vuku ni veivakatorocaketaki dou sa matanataka tiko na mataka vinaka nikua. Ena veika dou sa nanuma, dou vakanananutaka e dua na gauna mo dou cau kina ki na nomudou loma ni koronivuli. Sa vakavotukana na mataka nikua. Sa gusudra tiko kina na gone turaga na minisita ni vuli, na dauraivuli, na tabacakacaka ni vuli na mataka nikua me keimami vakavinavinakataka na iyau levu dou sa dodonu kina ki na nomudou koronivuli. Dou sa ilova rawa na rai. E dua sa tiko na vanua levu ka sa ilova rawa na yaga ni vuli ena vuku ni noda kawa, na kawa e qali. Au kila e dua na gauna dou a vakanananutaka. Au nanuma kina na vosa i Nelson Mandela, nona tukuna, "It seems impossible until it's done." This morning, you have done it. Au kila dou vakatatadra tu ga dua na gauna mo dou na mai dodonu kina na nomudou koronivuli. But it has laid a platform for other Mavana living overseas to give something back towards the education of the small ones back in the village. Sa ka levu kina na vakavinavinaka. Na sega na ka me keitou na dolea kina na nomudou yalovinaka, na nomudou lomavinaka. Ka sa koto na vakanuinui na veika dou sa dodonu kina, vakatalega kina vei ira na veimatavuvale era sema tiko mai ena vuku ni veika lelevu sa cau saka tiko kina ena loma ni koronivuli na siga levu nikua. Ni na yaco saka tiko na nona veivakalougatataki na noda Kalou bula. Ena kalougata saka tiko na veisasaga ni veivuvale kece sara. Me vaka na sasaga tale ga ni tabacakacaka ni vuli, Education for All for a Sustainable Future. Sa kila dou sa na matata vei kemudou na kena ibalebale, na kena vakavinakataki se noda tiko vinaka. O qali tu na veisiga ni mataka ena vakatautaki na noda tokona na vuli ena siga nikua. Ko gone dou tiko, o mai gusutaki tiko ni tabacakacaka ni vuli. Gusudratou tiko na qasenivuli, o ira na gonevuli. Na vakamalua vakalevu sara ena siga levu nikua. Sa vakatokai kina levu. Ena loma ni tokatoka na yavusa ena itikotiko saka mai Cela. Ena vukudra saka na turaga na qasenivuli liu, nona vanua, saka na gone turaga na Tui Matuku. Eratou saka na veitokani vaqasenivuli. Tia ni koronivuli, kei ira na liga ni veiqaravi. Era sa bole mate tu ena kena colati na itavi ni koronivuli. Ena vukuna saka na itubutubu, dauniveisusu. Ena vukudra saka na gonevuli kei ira na sova ni vuli. Au sa kena tamata. Au laveta saka e matamudou ena nomudou lesu e rau ena siga levu vinaka nikua, e dua na kavunaga. Ai vakaraitaki saka tiko ni vica na madra ni tiki kano. E vica na tava waiwai maca. Kei na odra ka ni sasamaki a marama. Au mami ka ni vakavinavinaka saka. Ena mataka vinaka ni. Na tarai vata na sautu e ravuisiga tu a dela ni vanua. Lailai wale ga me ca ra kauta mai. Kei dole ni veika lelevu. Na isolisoli levu ko mai vakaraitaki kina na ka vinaka nikua. Ina ka lailai era sa koto i matamudou. Era dodoliga kina o ira na itubutubu, o ira na qasenivuli, vakabibi vei ira na gonevuli ena sova ni vuli. Sa ivakaraitaki ni yalodra. Era sa dina ni lailai wale dou raica na kena irairai. Ia era sa solia vata tu kei na nodra loma vinaka, kei na nodra yalo dina, kei na nodra colata galugalu tu na ivua ni vuli. Ena vukudra saka na nodra isolisoli. E dina ni yawa vanua dou lako mai kina. E sau levu a meca dou kauta mai. Ia ni lailai ka dravuisiga dela ni vanua ena veika era vakarauta kina na marama. Me bau dou lai lesu ga kina na veika lelevu dou kauta mai, dou sa mai cau kina ena loma ni yavusa qali tu ena kena koronivuli. Kena kamunaga na vatu ni vanua sa laveta e matamudou ena siga levu nikua. Sa nodra ka ni vakavinavinaka. Sa vakavinavinakataki kina na iyau levu vakaitamera dou sa dodoliga kina ena vuku ni nodra vuli na sausau vou ni yavusa qali tu ena veisiga ni mataka. Dina ni yawa na vanua dou lako mai kina. Dou sega ni kauwaitaka kina a kena sau levu ni nomudou ivodovodo. Dou sega ni kauwaitaka kina a sau levu ni iyaya dou volia mai. Sa dina sara a vosa ni veikidavaki ka tau na mataka nikua. Sa dua gauna balavu e tagi voli kina na loma ni yavusa qali tu. Na iyaya makawa era vagataki kina voli mai, era voli kina. Ni ra sa cabe cake, era rawata kina nodra bula, era lai cavu sausau ena vuvuna so era bula kina. Ni e dua na mataka vou, e dua na siga vou, na siga vinaka nikua. Ni mai vakavoui, ni raici kina na loloma levu ni Kalou ni yacova ka sotava sara ga ni neimami gagadre e dina. Na loma ni yavusa qali tu ena mataka nikua, kena iyau, kena kamunaga. Au sa laveta e matamudou ena mataka nikua, sa ivakavinavinaka, sa idole ni veika lelevu dou kauta mai ena mataka vinaka nikua. Dina ni dou gone ga ni loma ni yavusa qali tu, ni rawa ni dou solia na nomudou gauna, dou solia na nomudou iyau, dou solia na nomudou veika kece ga me tarai cake kina na nodra vuli na luve i qali tu ena veisiga ni mataka. Kena kamunaga sa laveta e matamudou. Sa nodra ka ni vakavinavinaka. Sa nuitaki kina ni dou na ciqoma, dou na rai moli kina, dou na ciqoma na yalo dina vakaturaga, vakamarama ena mataka vinaka nikua. Balabalavu sa tiko a vosa ni kamunaga. Lai vakaraitaki sa tiko ni yau, lai vakavinavinaka sa vakaturaga. Sa cabe. Me cabe suasua yani vua na gone turaga na Tui Voleka. Mataqali o Voleka, vosa na gone turaga na Tui Voleka. Kei na itokatoka na yavusa. Ena loma saka ni tikotiko o Madelana ka kena muri o Sossoratu. Au ciqoma tu mada ga na kamunaga. Na vatu ni vanua, na ulu ni weta. Ia au a iTaukei. Sa sere tiko mai na tabana ni vuli ena wedatou koro ko Mavana. Kamunaga vinaka. Kamunaga savasava. O sa vaqara ki lagi me sobu na nona loloma na noda Kalou. Me soli tiko na vuku kei na yalomatua vei ira weta gone. Mana! E dina! Sa luvati saka tu a wa ni kamunaga mai na ligadra. O i tu a chairman ni koro ko Mavana mai. Kamunaga saka ulu ni weta i au iTaukei. Kamunaga sa mai vakaraitaki tu ni dua iyau vakaitamera tou sa mai vakarauta kina. A lewe ni yavusa, vei kemuni a qasenivuli, tubutubu, dauniveisusu. Sa wiri saka tiko kina a italai ni Kalou bula. Sa ka levu a vakamalo. Tou vakabauta a veivakaturagataki e vala vei keitou. Ko au a itinitini ni dua matavuvale. Tou vakabauta me mai dua veiqaravi vakavanua, vo mai sotava. Me mai vala vakai vei keitou. Keitou vakadrukai, keitou vakamalo kina vakalevu na yalo vakavuli, na yalomatua, kei na yalololoma sa tu vei kemunu a lewe ni koro se a lewe ni yavusa. Mo vakatakea tiko. Ka soqo nikua e baleti ira sara tu ga weta isunisuni. Ka talei vei keitou ni keitou mai sarava no a itikotiko. E vakaraitaki kina tu a munu cakacaka kaukauwa, munu a lewe ni yavusa. Ka dua bolebole levu e bolei kina a neitou bula vakaveitamani. Keitou na cau taligoca me keitou na lai talanoa lesu na neitou lesu e. Keitou na lai talanoataki kina a matalau ni veisusu e tiko lako ena loma ni veitotou yavusa lomani. Ka vakabauti ni na tubu tu ko ira coke vou ni loma ni veitotou yavusa me ra isausau vou ni yavusa qali tu ena veisiga ni mataka. A kamunaga saka au sa mai ciqoma ena yalololoma. Malo vakalevu a veivakaturagataki, a veivakamenemenei me vaka au sa cavuta oti. A veiwekani, a loloma dina vakatama kei na tina. Kamunaga sa vakacaberi sa ki lagi kei na kedra iyau vakaitamera sa no. Me na sobu tiko a kena veivakalougatataki. Me ra vuli vinaka tiko ko ira luvei Mavana. Ka tubu tiko a lotu ena loma ni weta yavusa. Mana. E dina. A mudo. O. Vinaka saka. Malo vakalevu.